Buenas and half a day, igual si Pete Santos, Tauta Santa Rita jo. Gaigyo pa gugini giza Texas. Gitalulu giza Texas, Central Texas. Ifetsa pago dia 2 gi March. Sakan 2010. March 2nd, 2010. Upatitina sa stay na video pago sa pabe na halum gato giza YouTube sa mes Chamorro pago. Matu gina soko na bay fatina sun video pa bay na halum gi YouTube sa anayo tay i website Chamorro siya gi internet. Bula masasangan put i mes Chamorro jan lokui mafafaisin i tau hafa paron songui paron silebra paron hasu i mes Chamorro, i cultura Chamorro gi mes Chamorro. Pues zao na besangan na unggan bonito ju na questiona lau tiunisita i mes Chamorro pa be hasu na Chamorro ju ja pa be na fona i culturaku sa todo tempo gaigi i cultura Chamorro gi jamok na gi hinasoko gi lina lahu zen con todo familiako. Pues gaigyo gini pago giza Texas Mastitishino Fort Hood. Gaigyo zani familiako. Ya sa guahu si Charlene i dos lalain mami si Tristan and si Reginald and iagan mami si Charlene Patgon. Man mafuta magi ginin Washington sa edzon ng eskwelaw. Then manajan ni eskwelaw pagod sa manggayam gini. Distiki man matam gi mapus na sakan gi September na mes bula in fact sai bula in li gini magi Chamorro Megay siya nagupot kada Sabado and Domingo con todo Viernes no mega may kumbida ham para bautismo, novena, fiesta, cumpleaños then guana biyay na makumbida ham guatu gi matau sa puri tajak gua lo puri tafan dannya ha tafan maguf edzgi nai bonitanes i kuturata ni man Chamorro an ginun li otru na Chamorro humano ha guatu za un faisin haji familyannya haji tiningonya ginin manu sumaga giza Guam za an ginu hasu tiulili ju gi otru na rasa machotsogui lau sinya lacio nai sinya i man Samoan jisya ni man dididia na tau guis nai tagi hita ni man Chamorro tiges megayet lau tiulili ju gi otru siya na rasa za Paraguay nai golf bonito edzu i napatin kuturata i kada manali jan otru na Chamorro makwentusit jan mafaisin ni haji familiata haji familia mo jan meganya na biyay na angin tiu tungui familiannya i tau pati atungui familiaku pues guaha nu tiningonya jan utungwa lokui i tiningonya na tau. Pues afa mas gini magi giza Texas tiges mai pi pago manginging gi magay lo tigef utsan lokui talu i Chamorro Association of Central Texas bonito na grupo jo
sumaunaw ham jani familya ko gi edzu na group ja kada sakan masilelebra i Guam Liberation, i cumpleaños i Guam Liberation ja manmaguf ham na paben fanaunaw pago na sakan gi edzu siya na aktibidad ja no este na mes sa pudi mes Chamorro matsotsogi lokwi fundraising para masapota i Guam Liberation i gipot Guam Liberation ja maagang chesa night ja utunga lokwi na guaha otro na lugar tsumotsogi chesa night gi mes Chamorro ja bonito magay di chesa night sa mana hujung todo do ng kanut Chamorro ja mana dandan i kantan Chamorro ja guaha lokwi no band para dandan para madandaniam ni kantan Chamorro siya medgut i tau i man Chamorro gini magi medgut jan man adit guni magufu na mana gwinihit gini gi ja Texas utunga lokwi na megay siya na man Chamorro gini magi no bula makukumpli guaha siya no man 4 kilo esta no rajanya gi militar guaha siya gini no man 4 kilo siya na magas gi sibit na banda jan guaha lokwi no Chamorro ta gini magi jan kun todo California jan Washington man Gof Maulik i business niya guaha no siya i dueño ni i kumpanya ja man Maulik i bidanin niya gi junya business ja uspopota lokwi ju siya ja be aluka na debit asupota guau lokwi no mamatitira su trust Chamorro ja bebendi ja educate mas muna mamagufu and mafani trust su siya nai magofa gradesi i trust siya jan edzu mas no muna mamagufu ana masanganyo na bonito sa una fofotna i kulturan Chamorro gi finatinan na susya finatinas haju jan todo siya na klasen trustes lo edzu na utsotsogwi sa para be na famta na didi i kulturata no meganya i tau gini man tinani man atani TV maegay TV maegay MTV jan ocho siya na show gi television ja guane bay na man malefa pudi kulturata ja ti debi di tahasu to di tempo i kulturata ni man Chamorro otro talo ti baba i nang kanut Chamorro i asaguao Maulik sa mamatitinas jan finanagwi nai ni tiahu jan tiuhu siya gi familya ko sa anay pagumasagwam gimagay atunga mamatinas law ti agas tungo i finatinas Chamorro inang kanut Chamorro pues pago sa kulo na sinanaw biya an mamatinas ay dispensaw na naw biya law tiyo sasangan na maulik niya ya sa gualo maulik bidamo sa fanagwi maulik bidamo sa pago tatitizi i kulturata jan no atana sa esta jojomuko